teman-teman, hari ini kita akan belajar tentang seputar ekologi hewan, mulai dari konsep komunitas, populasi dalam statistika, maupun tentang kecerdasan dan komunikasi pada hewan. Untuk itu, selamat menyimak dan selamat belajar. Materi pembelajaran kita yang pertama yaitu kecerdasan dan komunikasi pada hewan. Tahukah kamu bahwa kecerdasan hewan berawal dari perilaku hewan yang muncul akibat adanya respon terhadap stimulus yang datang untuk menggambarkan bahwa hewan tersebut memiliki kemampuan berpikir, walaupun kemampuan berpikir mereka ini tergolong terbatas. Dari kemampuan itulah kita bisa melihat bahwa tingkat kecerdasan hewan itu bisa berawal dari respon mereka. Kamu tahu tidak bahwa ada 9 hewan tercerdas di dunia, yaitu ada lumba-lumba, burung kakatua, gagak, simpanse, ada tikus, ada monyet rhesus, ada gurita, ada anjing, dan ada gajah. Kenapa mereka bisa dikatakan hewan tercerdas di dunia? Salah satu contoh yang kita ambil yaitu adalah burung kakatua. Burung kakatua dikatakan cerdas karena ia memiliki kemampuan yang dapat meniru perkataan yang diucapkan oleh manusia. Bahkan, burung kakatua ini bisa menjawab pertanyaan yang diajukan. Tetapi, sebelum kemampuannya itu ada, burung kakatua ini dilatih untuk menumbuhkan kemampuan dalam meniru perkataan manusia. Kecerdasan burung kakatua inilah yang sering digunakan oleh para pihak kebun binatang dalam menghibur pengunjung yang datang. Tahukah kamu bahwa selain manusia yang dapat berkomunikasi, hewan juga dapat berkomunikasi. Komunikasi pada hewan ini adalah cara mereka untuk memberikan informasi dan merespon sesuatu yang datang kepada hewan tersebut. Kita ambil salah satu contoh seperti pada gambar, yaitu burung. Burung melakukan komunikasi pada hewan sejenisnya melalui kicauannya. Komunikasi pada hewan ini terbagi menjadi 2 jenis komunikasi. Yang pertama itu ada komunikasi verbal. Komunikasi verbal ini adalah komunikasi yang bisa berbentuk tulisan maupun lisan. Salah satu contoh komunikasi verbal pada hewan yaitu hewan kelelawar. Kita tahu sendiri bahwa kelelawar itu adalah salah satu hewan nokturnal yang aktif ketika malam hari. Pada malam hari, kelelawar akan menggunakan gelombang suara untuk berkomunikasi. Selain itu, hewan mamalia juga pada umumnya menggunakan suara untuk memanggil anggota lainnya dari kelompoknya. Kemudian yang kedua ada komunikasi nonverbal. Komunikasi nonverbal pada hewan ini pada umumnya menggunakan bahasa tubuh seperti ekspresi wajah, gelengan kepala, tindakan, ataupun gerakan tangan. Salah satu contoh komunikasi nonverbal pada hewan yang kita ambil yaitu adalah ekspresi wajahnya. Pada saat anjing marah atau ketakutan, ekspresi wajah mereka akan berubah. Ketika marah, anjing akan menyerangi dan menenggakkan telinganya. Dan sebaliknya, ketika anjing tersebut takut, mereka akan menarikkan telinganya ke belakang dan membuka mulutnya. Dan pada hewan simpanse, dia akan menggerakkan bibir, pipi, dan matanya untuk menyampaikan perasaan mereka satu sama lain. Setelah materi 1 tadi menjelaskan tentang kecerdasan dan komunikasi pada hewan, pada materi kedua ini
kita akan membahas tentang aplikasi populasi statistika pada hewan. Kata populasi statistika merujuk pada sekumpulan individu dengan berbagai karakteristik yang khas. Populasi dalam statistika ini tidak terbatas pada sekelompok orang saja, tetapi juga pada hewan atau apa saja yang menjadi perhatian kita. Dalam populasi statistika ini, populasi dibagi menjadi dua jenis. Yang pertama ada populasi yang bersifat homogen, di mana populasi ini memiliki unsur sifat yang sama. Seperti contoh pada gambar, yaitu penguin. Itu merupakan salah satu contoh populasi yang bersifat homogen karena mereka masih sejenis. Sedangkan yang kedua itu adalah populasi yang bersifat heterogen. Populasi ini adalah populasi yang unsurnya memiliki sifat atau keadaan yang bervariasi, sehingga populasi ini perlu ditetapkan batas-batasnya. Pada populasi statistika ada 9 bagian dalam populasi statistika. Yang pertama ada konsep kelimpahan. Kemudian yang kedua ada intensitas. Konsep kelimpahan dan intensitas pada populasi statistika ini adalah untuk melihat bahwa spesies yang mendiami suatu wilayah dengan menunjukkan tinggi rendahnya aspek kerapatan populasi melalui intensitasnya. Kemudian yang ketiga ada prevalensi, di mana prevalensi ini akan menunjukkan jumlah dan ukuran area-area yang ditempati oleh spesies dalam konteks daerah yang lebih luas, atau bisa juga disebut dengan sebaran daerahnya itu sangat luas. Kemudian yang keempat itu ada disperse. Disperse atau penyebaran dari beberapa populasi. Populasi ini terjadi apabila telah mencapai tingkat kepadatan kerapatan tertentu. Terdapat 3 pola pada dispersi ini. Yang pertama itu ada pola acak, kemudian ada pola seragam, dan yang terakhir itu ada pola mengelompok. Kemudian yang kelima itu ada dominansi. Yang keenam ada keanekaragaman. Keanekaragaman atau keragaman ini biasanya juga untuk melihat jumlah total spesies yang ada dalam suatu wilayah sebagai bagian dari jumlah spesies antar jumlah total individu dari setiap spesies yang ada di dalam sebuah komunitas lingkungan tersebut. Kemudian yang ketujuh itu ada fekuditas. Fekuditas ini adalah salah satu faktor yang berpengaruh terhadap tingkat produktivitas spesies, terutama pada spesies ikan. Kemudian ada kelulusan hidup hewan. Kelulusan hidup hewan ini biasanya merupakan perbandingan antara jumlah individu yang hidup pada akhir kita melakukan percobaan dengan perbandingan jumlah individu yang hidup pada saat awal percobaan. Kelangsungan hidup ini juga merupakan sebuah peluang dalam suatu spesies tertentu. Selain itu, faktor kelulusan hidup ini ada 2, yaitu secara biotik dan abiotik. Kemudian yang terakhir atau yang ke-9 itu ada keseragaman. Pada materi ketiga akan membahas tentang konsep komunitas. Setelah kedua materi tadi, berikutnya materi yang ketiga yang akan kita bahas selanjutnya yaitu tentang konsep komunitas. Apa sih itu komunitas?
Komunitas itu adalah kumpulan dari populasi yang hidup dalam daerah tertentu, dan populasi-populasi itu akan saling berinteraksi satu sama lain. Ciri-ciri komunitas ini bisa kita lihat dari lingkungan fisiknya, mulai dari komunitas gurun, kolam, hutan, dan yang lain sebagainya. Ada 3 tingkatan dalam komunitas. Yang pertama ada diversitas. Diversitas ini adalah jumlah spesies yang ada pada komunitas. Kemudian yang kedua ada kelimpahan relatif. Kelimpahan relatif ini digunakan untuk melihat jumlah seluruh spesies yang ada pada komunitas. Kemudian yang ketiga itu ada stabilitas. Stabilitas ini adalah cara untuk mengukur bagaimana sebuah komunitas ini bisa berubah sepanjang waktu. Selain itu juga, komunitas dibagi menjadi 2 jenis. Yang pertama ada akuatik. Komunitas akuatik ini biasanya terdapat di laut, seperti pada contoh dari gambar yang telah disediakan, yaitu komunitas di laut. Selain di laut, komunitas akuatik ini biasanya juga ada di danau, di sungai, ataupun di kolam. Kemudian komunitas yang kedua itu ada komunitas terestrial atau komunitas yang di tanah atau di daratan. Komunitas ini biasanya kelompok organisme yang biasa terdapat di perkarangan hutan, ada yang di padang rumput, padang pasir, bahkan ada yang di gurun. Kemudian terdapat 3 bagian dalam konsep komunitas juga. Yang pertama itu ada dominansi. Dominansi ini atau spesies dominan ini adalah spesies yang secara ekologis itu mampu menentukan kondisi tempat tinggalnya yang diperlukan untuk pertumbuhan pada spesies tersebut. Atau kata lainnya yaitu spesies yang paling berpengaruh, seperti pada gambar yang telah disediakan. Kemudian yang kedua itu ada predominansi. Predominansi ini adalah konstituen komunitas yang lebih banyak dan berlawanan dengan anggota biasa. Biasanya predominansi ini spesiesnya itu kurang penting. Kemudian ada keanekaragaman. Keanekaragaman yaitu suatu karakteristik atau ciri tingkat komunitas. Keanekaragaman yang tinggi ini biasanya akan menunjukkan bahwa suatu komunitas itu biasanya memiliki kompleksitas yang tinggi. Keanekaragaman hayati bisa dilihat dari berbagai jenis sumber daya alamnya. Keanekaragaman hayati bukan hanya tumbuhan saja, tetapi hewan juga. Jadi keanekaragaman hayati itu ada tumbuhan, hewan, jamur, dan lain sebagainya yang ada di bumi. Keanekaragaman hayati itu sendiri terdapat 3 tingkatan, yaitu ada tingkatan gen, jenis, dan ekosistemnya. Kemudian materi yang keempat atau materi yang terakhir itu adalah metode dan teknik sampling hewan terestrial dan akuatik. Metode sampling pada materi keempat ini ada 2, untuk hewan terestrial dan hewan akuatik. Hewan terestrial ini adalah hewan yang berada di tanah, misalnya itu serangga, annelida, atau hewan-hewan yang berada di tanah atau darat lainnya. Metode sampling atau metode pengambilan sampel yang biasa dilakukan untuk hewan-hewan tanah ini adalah biasa berupa plot dan transek.
Sedangkan untuk yang hewan akuatik atau hewan yang berada di air seperti ikan, ubur-ubur, lamung, bulu babi, bintang laut, cara pengambilan atau metode sampel yang digunakan itu biasanya transect, plot, dan kita bukan menggunakan dokumentasi karena hewan tersebut yang berada di air. Kemudian yang kedua itu ada teknik sampling. Teknik sampling itu sendiri dibagi menjadi dua, ada yang probability sampling dan non-probability sampling. Probability sampling yaitu proses pengambilan sampel hewan atau sampel spesies yang diambil secara random pada setiap populasi. Pengambilan sampel ini biasanya dilakukan secara acak tanpa melihat spesies itu sendiri. Sedangkan yang kedua itu yang non-probability sampling, yaitu proses pengambilan sampel yang mengambil secara keseluruhan dari setiap populasi. Biasanya pengambilan sampel non-probability sampling ini dia tidak memilih, dia langsung mengambil satu populasi itu untuk dijadikan sampelnya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menyempatkan dirinya untuk menonton video pembelajaran saya. Semoga apa yang disampaikan pada video pembelajaran ini dapat menambah wawasan teman-teman. Untuk itu jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.